Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ Паттӑрсен урамӗсем проекта ытларах та ытларах шкул явӑҫать. Паянхи кун унта 12 пӗлӳ ҫурчӗ хутшӑннӑ. Ачасене паттӑрлӑх урокӗсенче вӑрҫӑра пурнӑҫне шеллемесӗр ҫапӑҫнӑ салтаксем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулу Шупашкарти 40-мӗш шкулта та иртрӗ. Патриотла уроксене вӑрҫӑ ветеранӗсем, ҫар ҫыннисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӗренекенсене Чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗ хастар салтаксем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Паттӑрсен ячӗпе тӗп хулари темиҫе урам хисепленсе тӑрать. Хӗрӗхмӗш шкулти тӑваттӑмӗш кадет класӗнче вӗренекенсене Антон Петров пурнӑҫӗпе Владимир Лабутов ҫар ветеранӗ паллаштарчӗ. Антон Петров Совет Союзӗн Геройӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Хӗрлӗ Ялав, Ленин орденӗсене тата ытти медале тивӗҫнӗ. Паян ун ячӗпе Шупашкарти урам тата Ҫӗрпӳ районӗнчи шкул хисепленет. Паттӑрсен урамӗсем проект йӗркелӳҫи Татьяна Николаева каланӑ тӑрӑх, шкулсенче ҫак ӗҫе вӗрентекенсем те, ачасем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Проект темиҫе тапхӑрпа иртет. Ачасем вӑрҫӑ ҫинчен сценкӑсем лартаҫҫӗ, сӑвӑсем вулаҫҫӗ, ӳкерчӗксем хатӗрлеҫҫӗ, ветерансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Паянхи урок мана питӗ килӗшрӗ. Эпир паян нумай ҫӗнни пӗлтӗмӗр. Чӗрчунсем те ҫӗнтерме пулӑшнӑ вӑрҫӑра. Сӑмахран, пӗр йытӑ минӑсем шыранӑ. Шкулта Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ытти ӗҫ-пуҫ та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Пирӗн шкул патриотика енӗпе нумай ӗҫлет. Шкулта музей сына Отечества пур. Унта яланах уроксем, экскурсисем пулса иртеҫҫӗ. Вӑрҫӑра пулнӑ паттӑрсем ҫинчен ачасене пӗлтересси. Вӗсене пирӗн манмалла мар. Вӗсем мӗнлерех пулнӑ вӑрҫӑра йывӑр, вӗсен ҫавӑн пирки вӗсене пырса ҫитересси. Ачасем те урокра чӑнах та кӑсӑкланса итлеҫҫӗ вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен. Вӗсене интереслӗ. И ҫавӑнпа та эпир паянхи куна питӗ тӗрӗс ӗҫ тӑватпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Урок вӗҫленсен ачасене журнал валеҫсе пачӗҫ. Вӗсенчен ачасем Тӑван ҫӗршывӑн паттӑрӗсем пирки ытларах пӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Енгалакова.